Muito, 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 muito boa tarde, muito boa noite e muito bom dia, tudo cabo-verdiano. Live é hoje. Quem governa Praia, governa Cabo Verde. By Ulisses Correia Silva. Gentes, pa tudo mundo ki sa ta ben entra es live pa kompartilha. Quem governa Praia, governa Cabo Verde. Pamodi Praia é ka pa tudo alguém governa não. Tem ki ser um homem competente pa governa Cabo Verde. By Ulisses Correia Silva. Tudo alguém compartilha es live. Pa tudo alguém compartilha es live. N ta ben mostra hoje nu sa ta ben xinta riba di kapasidadi di governa Praia. Nu ta ben mostra nhos ki Francisco dja ganha legislativa si nos tudu nu djunta nu pol ganha go kualifikada. Mas es trabadju tudu mundu pa konpartilha sen exseson. Ken governa Praia governa Kabu Verdi i Praia é ka pa tudu algen governa, Ulisses Correia Silva ki fla. Tudu kabuverdianu pa konpartilha es live. Sen exseson. Djenti nhos konpartilha, nhos tag nomi di algen. N ben poi nhos pa nhos pode odja. Praia governa Kabu Verdi. I Praia é ka pa tudu algen governa. Ulisses Correia, nhos tag nomi di algen. N ben poi nhos pa nhos pode. Tudu mundu pa konpartilha es live li. Tudu algen ki sa ta entra pa konpartilha es live li. Tudu mundu, tudu mundu, txoma tudu mundu. Tudu mundu pa ben pa ben obi es live li tudu mundu sen exceson tudu mundu pa konpartilha nhos tag nomi di algen djentis favor tudu mundu pa konpartilha djentis es fla ki Alex ta pidi tudu mundu pa konpartilha ose pamodi pamodi nha live é live idukasional é ka live di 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 bazofaria é ka live di loukura N ta torna ripiti nhos mil bes pa tudu mundu konpartilha. Pa tudu mundu konpartilha. Pamodi algen sa ta fla ki Alex ta pidi pa algen konpartilha. Idukason é moda Jujus. E ben mundu e fla, Andai i pregai o Ivanjelhu em todos os konfins do mundu i no kurason do omi. Tudu mundu pa konpartilha, gentis. Pa tudu mundu konpartilha. Tudu mundu konpartilha. Oji live é muitu inpurtanti. E porque o e Francisco Carvalho dja da prova pa Ulisses Correia Silva ki el é próximo primeiro ministro de Cabo Verde. Kel-li ki é live. Nu sa ta ben kumesa, djantis. Tudu mundu pa ben konpartilha. Nhos pari na ka konpartilha pa tudu lugar. Pa tudu mundu konpartilha. Pa tudu mundu konpartilha. Porque es live li é muito importante pa ki kabuverdianu ka vive nes skravidon di políticos di Cabo Verde ki ta vive ta trosa ku povo abaixo di promessa. Também N ta ben mostra nhos alguns promessas di ses boka, é ka mi não. Gentis, ami N sa faze live di kel ki es papia. É ka Alex ki ki sa papia não. N ta poi live nhos ta oia ta sai di ses boka. Kenha ki ka sta priparadu pa live sai. Gentis, li é boi ka obrigadu. Si abo bu ka ta fazi parti des movimentu sai. Nu ka mesteu li. Si abo bu ka ta fazi parti des movimentu sai. Abo é livri, ma ku entra padja live. É di boka des ki sa ta sai. Gentis, pa tudu mundu konpartilha, tudu mundu konpartilha es live. Tudu mundu pa konpartilha live. Kenha ki ka kre obi-m ta fla pa N konpartilha live, ka bo odja nha live. Sai di li, abo kuzê ku sta faze li? Si Si abo bu sa ben nha live, dja-s kumesa, dja-s kumesa blokia live. Sistema ka kre pa N faze live. Kel-li go ki é afronta, fronte. Djentis, tudu mundu pa pripara pamodi nu sa ben labanta voo. Voo ku pilotu di TACV. Pilotu di TACV ki sta ben labanta es voo li. Tudu algen pripara pa nu entra es voo. Ok, gentis? Nu ben kumesa es live li. Tudu mundu pa tag. Gentis, nhos skrebe nomi di algen, nhos tag nomi di algen, nhos manda notifikason pa algen, purki es live li e ta muda Kabu Verdi. Ma pa el muda Kabu Verdi é bo ki ten ki muda. Pa bu muda bu ten ki konpartilha. Pa bu konpartilha bu ten ki tag nomi di algen. Pa bu tag nomi di algen bu ten ki da like. Pa bu da like bu ten ki kumenta, purki abo ki é pedra fundamental di transformason di Kabu Verdi. Bo bu ten puder di skodje kenha ki bu kre. Gosi nu ka sta na ditadura mas. Pur isu ki tudu kabuverdianu ten ki konpartilha es live li. Tudu kabuverdianu pa konpartilha es live li. Tudu mundu, sen exseson. Ok, gentis? Nhos para pamodi nhos sta so ta konpartilha. Ka nhos priokupa ku mi ta fla konpartilha, pamodi kel-la é ka, é ka, é ka di muita inpurtánsia. Inpurtánsia é alimentason spiritual ki sa ta ben traze. Purki Francisco Carvalho, di boka di Ulisses Correia Silva, e ta ben fla-u ki é Francisco ki sa goberna Kabu Verdi. Francisco, purki governa Praia é governa Kabu Verdi. É Ulisses ki fla. Sima el fla, vamos fumar Praia, kusta ki kustar es rinka. Gosi tudu koza ki Ulisses papia nu grava. Pa nu grava pamodi nu ka ta dexa-s Ba paga ok tudo mundo pa compartilha gente tudo mundo pa compartilha tudo mundo compartilha tudo mundo põe nome de tudo alguém tudo mundo põe nome de tudo alguém tudo mundo põe nome de tudo alguém no choba no começa carrega baza primeiro de tudo xa mostra nhos live pa no pode bai põe pamodi peixe morre pa se boca que é Ulisses Correia Silva nhos odja Nhos obi en vós altu. Dja fla nhos porque mi N pasa pa el. É más difísil di ki ser ministru. Pur isu nu ten ki koloka li más di ki un ministru, algen ku kapasidadi, konpeténsia, ku perfil adekuadu pa ser prezidenti di Kámara. É ka pa kualker un. Nhos torna obi. Governa Câmara Municipal de Praia, já fla nhos porque mi N pasa pa el. É más difícil di ki ser ministro. Por isso nu ten ki coloca li más di ki un ministro, alguém ku capacidade, competência, ku perfil adequado pa ser presidente de Câmara. É ka pa qualquer um. Gentis, gentis, é Ulisses ki fla. Francisco Carvalho é prizidenti di Praia, é prizidenti di kapital. Nton, Ulisses Correia fla ki ken ki ta governa Praia é ka pa tudu algen. Ten ki ser un algen más di ki un ministru. Gentis, kel-li é gravi. Ten ki ser un algen más di ki un ministru. Ten ki ser un algen konpetenti. Agora, N sa ben mostra nhos diferénsa di Francisco ku tudu prizidenti di Kanbra di Praia. Dja nu ta da-l más altu. Tudu prizidenti di Kanbra pode governa Praia, má Francisco go nu sa ben mostra go diferénsa di Francisco en relason a otu prizidenti di Kanbra. Jacinto Santos, primeru prizidenti di Kanbra di Praia. Nhos odja kuzê ki kontise ku el. Praia e bende Gamboa interu. Nu sabe dipôs di 20 anu, nen ka sabe más. E termina di governa Praia, e abri PRD. Partidu PRD, pamodi é kontra MPD. N sa ta bai pu storial di Kamara di Praia. Gentis, live é inpurtanti, é live inpurtanti. E Jacinto Santo torna na hoteleiro. Hoteleiro quer dizer empresário de hoteleiros na Cabo Verde. Empresário que mais tem hotel cabo-verdiano é, é, é Jacinto Santos. É passa de presidente de Câmara para empresário. Jacinto Santos é pilondomi próprio. E torna na donos de hotel na Cabo Verde. N ka sabe N entra mas. El é di Txada Santu Antóni, se mãe é ka rika, se pai é ka riku. Ami N konxe se mãe, N konxe se pai, N konxe se irmon, N konxe ses kaza la Txada Santu Antóni, Brazil. Mi N konxe-l kantu e ka tinha nada. Nton, el é sai di kanbra ben saidu, ok? N ka sabe N entra mas fundu pa nu ka N perde tenpu. Dispôs, dispôs di Jacinto Santos entra Filu. Filu é un prizidenti di kanbra ki kume so ponba. El é kaba ku ponba fladu denti di pai. Pamodi Filu era un prizidenti di kanbra ki Filu nada ka faze pa Praia. Filu dja di Filu é tristi. Filu foi un prizidenti di kanbra más más fora kaminhu di un kalker prizidenti di kanbra. El faze só festa ku paródia. Djentis, N ten ki fala verdadi. N sa ta konta nhos stória, pabia mi N sabe di paródia di Filu. Mi N sabe koizas gravi ki kontise, ma N ka sa ben entra na el pa ka ben kria más dizavensa. Ka sin? Nu ten ki rispeta. Dispôs di Filu, Ulisses entra. Ulisses Correia Silva foi un falésia di prizidenti di kanpra. Nhos sabe kenha ki faze Ulisses Correia Silva? José Maria Neves ki da Ulisses Correia Silva tudu apoiu i ate es bende djeu djuntu. Pulítikus di Kabu Verdi é pa ba studadu. José Maria Neves ku Ulisses Correia ki bende Davidi Show djeu pa kasinu. Anhos nhos ta faze kasinu ma nhos kasinu N ka se ki kasinu ki nhos ta faze. Anhos anhos é abuzadu propi. Dja nu fika ku kel uma obra la paradu. Kantanu ki kel obra la sta paradu. Sta un prédiu na bera di mar na, na, na Gamboa, sta un ponti pa Djeu, ponti go ningen ka ta anda na ponti, nen karu nen nada. Kel é un vergonha di pulítikus ki nu ten na Kabu Verdi. Nhos ba ta odja. Dispôs di Jacinto entra Oscar. Si ten prizidenti, nhos, eh, xa, xa-m bai na Oscar, só pa nu faze un análise. Oscar mata ti katxor ku alta tenson. Gentis, N sa fala verdadi, N ka sta na mintira, N ka sta ta ben puxa, puxa, puxa ku algen, nau. Oscar faze kasa di katxor dentu di praia, e fika ta mata katxor ku alta tenson na furu di katxor. E ta, es ta mete katxor kabu d'asu di alta tenson, es ta abri katxor ta bira enxurasku. Mo kel-li, mo, si nhos fla-m kel-li, ke un prizidenti ta konporta si, ago nu ben odja. E kantu Oscar sa na puder, ami N faze live, vou falar isso em português porque eu fiz este e eu fiz live em português sobre matança e o assassinato ou churrasco de cão, de cachorro, pa, e para que alguma organização que defenda a proteção dos animais em Portugal para virem a Cabo Verde ajudarem na luta contra assassinato ou churrasco dos cachorros, ou de cães, ou de cachorro. Ki sai un organização la di Portugal ki odja nha live, só pa nhos ten noção, na kel tempo, es odja nha live ta pidi un apoio pa Portugal ou Brasil, N faze-l na português pa txiga na Palop. Kel live Tive, N ka se nen kantu algen ki txiga, pamodi kel live tive un inpaktu ton grandi na Palop ki dislokadu un ekipa la di Purtugal pa ben konbati, pa ben kastra katxor na Kabu Verdi, pamodi Oscar sa ta mataba katxor, ta pegau katxor na varanda, riba kaza, da venenu, é un dizusperu, nos tudu ta lenbra del. I Oscar tanben, kel ultimu, kel ultimu prizidenti di Kamara di MPD li, El e panha en plenu covid 19 e panha koitadu na baraka, na txada, na montanha, na ladera e poi kartapila e fazi strada di kartapila ti txiga la na baraka pulisias armadu ku arma di gera AKM i Makarov. Tra tudu algen pa rua di madrugada. Gentis, kel-li é koiza más violentu ki ovi na stória di Kabu Verdi. Es ronba baraka, es poi fidju, bebê, mininu, mai, pai, famílias, ti avó, mudjer bédja. Gentis, ami di kel-li nunka N odjaba kontise na Kabu Verdi. Si ken ta poi nhos el gosi li, nhos ta pode odja. Xa-m faze un riferensia so pa nhos pode lenbra un kuzinha, ka sin? So pa nhos tene un nuson des guvernu li, ka sin? Ami N flaba nhos, Francisco ten ki para pa pensa txeu na vos di povu, pamodi ten ki ten un prugrama, purki kel prugrama li é prugrama ki sa ben poi Francisco Kabu Verdi na mon kualifikada. Tudu diáspora, tudu família ten ki aderi es movimentu di Francisco Carvalho, Cabo Verde para todos. Porque Francisco é kel ulti, o, o único e último homem e ta ben kria legacy pa ben da kontinuidadi di projetu di Francisco pa o restu di desenvolvimentu di Cabo Verde. Nu en odja un poku na YouTube, ke asin N ta spera ki ta sai, N ta spera ki ta sai alguns li sin, ke asin E Baracas Demolição de barracas ya. Xa-m oe si ta ben alguns di djentis. Dimulison di barakas dja ben. Ami é ka mi ki faze, ok? Nu en odja. Nu en odja. Nhos pode txoma, nhos pode da ataki. Nu en odja. Nhos oe filmi. Passadas 48 horas, a Câmara Municipal da Praia deu seguimento à demolição das barracas na pequena comunidade em Palmarejo Grande. A nossa equipa de reportagem falou mais uma vez com os moradores que ainda não aceitaram a proposta em viver por seis meses numa casa alugada e paga pela autarquia praiense. Francisco fla pa nu se ma nu nu ka kre da akordu ku se proposta Para, ke fase kel-li. pamodi ki nu sabe klaru ma se pun na re. Para. Para, para N djobe di dimilison. Kel-li é di alternativa. Kel-li é di alternativa. Kel-li é na undi? O Governo e a autarquia do Sal querem erradicar os assentamentos informais da ilha Kel-li até é na julho de Bovista. 2022. Para. O processo iniciou-se hoje com a demolição de 48 barracas Para. pertencentes às famílias que receberam. Para. Nu ta ben odja-l gósi li. Desaparecimentu di bo ten ki li. Para. Non di baraka. Baraka ten ki sta li. Ah, di. Ok, nu ben odja. Txon. Nu ben odja. Desesperada, uma pequena comunidade que vive na localidade de Palmarejo Grande contactou a Record TV para reportar o drama que está a viver. São cerca de sete famílias que vivem nesta localidade em barracas. Dizem que têm a consciência que estão na ilha. Para. É ka kel-li. Ami N kre kel, kel di ronba baraka. Ki família poi mon riba kabésa ta txora. Gentis, N sa so ta djobe el manenti. Nu ben odja. Quando o país luta contra um vírus invisível, nos últimos dias a atenção também tem virada para a situação do bairro Alto da Glória, na cidade da Praia, uma zona periférica da cidade com um conjunto de habitações Nhos ta lenbra? construídas de forma ilegal. E a nossa equipa continua a acompanhar o desenrolar deste caso. Depois da Câmara da Praia ter divulgado um plano urbanístico para o bairro, eis que agora voltou a estar no terreno para desmantelar áreas identificadas para possíveis construções. Kes asentamentu ki ka sa baraka, nu sa ta ben tra di forma ki ka avansa. Para, kel-li, kel-li, kel-li di Francisco. Kel-li é ka kel-li. Nu meste kel di ronba baraka, konstruson klandestinas en Achada São Filipe. Gentis kre dja ska paga-l kel di, kel di, kel di, kel di, di, di Oscar. Kre dja s paga-l moku. Para, N djobe li. Xa-m oia, demolição das barracas na Boa Vista. Ok. Ma mi N kre kel di Praia. N ka kre kel koza di baraka klandestina, dezenas demolidas. Ah, kel-li, Câmara da Praia, ta. Ya, axu ki é kel-li. Nu odja. Nu en odja, gentis. Nhos diskulpa-m. Nhos diskulpa-m, nu en odja. É kel-li. Gentis, é txeu baraka dimás, é txeu kuza di baraka. Francisco ben rezolve prubléma di baraka, é pur isu ki O bairro Alto da Glória é uma zona periférica da cidade da Praia, onde vivem centenas de pessoas, a maioria em péssimas condições, sem saneamento e sem água canalizada. É um bairro onde é possível encontrar várias moradias que são construídas na clandestinidade por não haver condições de comprar um terreno. Situações que a Câmara Municipal diz que tem vindo a acompanhar por forma a impedir essas construções. Ah. Que pansa mais safety. Agora, se senhor já catapulta. Para, não, gente, dja es paga kel é, kes-i é soluson. Kama vai demolição na ja. Não, para, gente. N ta ben djobe tudu kes vídeo pa mau. Kuzê ki es faze? Stan es tra tudu kes vídeo di algen ta txora, ta da ataki. Para. N ta djobe-l ti N ta torna atxa-l. Ma. Pa N ka ben kume ténpu txeu, pa N ka ben kume ténpu txeu di prubléma di barapara, baraka destruída pelas chamadas chamadas em Simão Ribeiro, Cabo Verde. Não, ka keli, ka keli. Gentis, gentis, dja-s rinka kes vídiu di baraka, ma nu kontinua. Oscar em pleno Em pleno porque es tene monti video nton es rinka kes video nton nu em nu em na realidade Oscar nos tudo nu odja cambra di Oscar ta romba barraca di coitado ta poi minino na rua ta poi idoso ta poi jovens ta poi mudjer ta poi tambe ti bebe na rua dentro di covid 19 na undi ki sai lei dikretado ki ninguem ka podi sta na rua. Kel-li gó ki é prubléma. Abo déntu di Covid, ningen ka pode sai na rua, es ronba-l baraka. Modi ki es ta vive? Kel-li é pa nhos é kel últimu prizidenti di kanbra ki nu tevi di mpd. Dispôs, nhos ta lenbra di Praia Leaks. Dja nhos ta lenbra di Praia Leaks. Praia Leaks foi un dizastri. Si tive korupson más grandi na Kabu Verdi foi kel di Praia Leaks. Rinkadu folha di kanbra, folha asinadu, tradu nomi di donu di terenu, asinadu ku un nomi falsu, bendedu terenu di povu na nomi di kanbra i sinadu pa Kanbra Munisipal di Praia. Na undi ki Naná, na undi ki sta nvolvedu monti di algen, ninhun ka ba kadia. I dispôs, na kanbra di Praia, ku Oscar, es baza rabidanti di pô dentu di Praia, ki ka ten tadju, ta bai ta toma balei, ta toma merkadoria, ta toma banhera, gentis ta toma koitadu se kumida ke ta ba vende pa odja si se fidju ta pode ten kumida na kaza. Kanbra di Oscar foi foi un asasinatu di spiritu di empreendedoris ki podia mudaba vida. Oscar ke kanbra di mpd, kel kanbra di mpd, kel ultimu kanbra di mpd, kela foi asasinatu di Praia. Agora, Francisco, kantu ganha Oscar, e ganha Oscar pa 980 votu. Francisco subi puder. Na 4 anu, Francisco pasa di 920 pa 11 mil riba di mpd, ki é nos korpu moli. Ki nos tudu konxe, o maior levianu di Facebook, o maior disparatentu di toma txabi, kori da frikson da perna, da petu, karega banhera, karega panela, karega tudu kel ki ten di karega, ti nxada, e faze tudu kel ki ten, tudu leviandadi, pamodi pensa ki pulitika é leviandadi. Francisco ganha di 980 e pasa pa 11 mil, nton e pasa pa 10, e, e, e subi riba di kel 980, 10.020 votu, gentis, na 4 anu. Ok. Nton Francisco é úniku prizidenti di Kanbra ki konsigi poi tudu kes diputadu kualifikadu dentu di Praia. Francisco poi omenta diputadu dentu di Praia, dentu di Kanbra, ki ninhun Kanbra ka konsigi. Pela história, é primeru prizidenti di Kanbra ki reduzi abstenson na Kanbra di Praia. Kel é kualidadi ki N sa ta mostra nhos, pamodi Ulisses fla, ken governa Praia, governa Kabu Verdi, ka sin? Ken governa Praia, governa Kabu Verdi. Nton, kuzê ki ta kontise? Nton, kuzê ki ta kontise? E, e, e Francisco ka foi un prizidenti di Kanbra igual a kes otus prizidenti di Kanbra. Jacinto Santos ka txiga karkanhada di Francisco. E, o, e, e Filu ka txiga karkanhada di Francisco. E, e Ulisses Correia Silva ka txiga karkanhada di Francisco. Oscar ka txiga karkanhada di Francisco. Francisco, para além de ser um presidente de Câmara, ele é o único presidente que consegue 11 mil votos acima de seu adversário. Kel-li é um coisa grave na história de Cabo Verde. Mas na legislativa não também conseguiu. Na legislativa é com 11 mil, não tem que passa para uns 50 mil. Ô 70 mil ô 80 mil. Purki Francisco Carvalho é ka sô un prizidenti di kanbra, é mudansa. Nton, Ulisses Correia Silva fla ki ken guverna Praia, guverna Kabu Verdi. Nton, Francisco é kel ómi ki ganha Praia, guverna Praia, torna ganha Praia. Signifika ki Francisco é úniku ómi kapasitadu di governa Kabu Verdi. I nhos obi na kuzê ki Ulisses fla, nhos obi ben kuzê ki Ulisses fla. Nhos obi ben kuzê ki el fla. N ta torna da-l pa tras. N ta torna da-l pa tras pa nhos ntende kuzê ki el fla. Nhos obi. Nhos obi ku nhos boka. Xa fla nhos purki mi N pasa pa el. É más difísil di ki ser ministru. Pur isu nu ten ki koloka li. É más difísil di ki ser ministru. Governu na Praia é más difísil di ki ser ministru. Francisco ganha governu di, di, di mpd dôs bês. É na Praia. Nton, kual é konkluzon ki bu ta tra? Ten algen ki ta fla Francisco e ka ten kapasidadi, e propriamenti Ulisses Correia Silva fla Francisco ka ten speriensia, pamodi é un aprendizadu, é kel-li, é kel otu. Agora, Francisco é prizidenti di Kanbra dos bes riba di mpd, nton ta signifika ki Francisco é úniku omi ki pode goberna Kabu Verdi nes mumentu li, purki es guvernu li ka ten kódi bai mas. I nhos, nhos kontinua, nhos obi. Más di ki un ministru, algen ku kapasidadi, konpeténsia, ku perfil. Algen ku kapasidadi, ku, ku, Para, xa-m da kel parti li pa tras pa N torna ripiti kuzê ki. Di ki un ministru, algen ku kapasidadi, konpeténsia, ku perfil adekuadu pa ser prizidenti. Algen ku kapasidadi, ku konpeténsia, ku perfil. Kapasidadi di Francisco. Francisco dja mostra-l ki e pasa di 980 votu pa 11 mil votu. Riba di mpd, e dadu 25 mil votu. Nhos odja, nhos soma nhos ta odja diferensa tanbe. Nhos subtrai di 11 mil pa 980, 980, nhos odja diferensa e kantu? E 10 mil 20 votu ki Francisco aumenta na 4 anu pa di vitória riba di mpd ka votu ki es vota na Francisco não, se for di vitória nu para di nu odja kompetênsia e fla kompetênsia para nta torna dal pa trás. Un ministru, algen ku kapasidadi, konpetensia, ku perfil ki un ministru, algen ku kapasidadi, konpetensia, ku perfil adekuadu pa ser. Ku kapasidadi, ku konpetensia i ku perfil. Francisco é úniku prizidenti di Kanbra ki bu ka ta odja na paródia. Francisco é úniku prizidenti di Kanbra ki bu ka ta odja-l na noitada. Francisco é úniku prizidenti di Praia ki ka ta koba. Francisco é úniku prizidenti di Kanbra ki ta ki rispeta, Francisco ta rispeta mudjer, e ka ta kóre tras di saia. Francisco é úniku prizidenti di Kanbra ki ta obi tudu i para tudus. Francisco é úniku prizidenti di Kanbra umildi ki surji na stória di Kabu Verdi. Pamodi? Jacinto é ka umildadi é ka ten. Filu umildadi, filu ka ta da nen pa papia. Ulisses, ali na lokura gosi li. Oscar el algen umildi ka ta mata katxor. Algen umildi ka ta manda pega katxor pa mata. Politika ki Alex ba pidi, kria un, kria un programa através di Facebook ki N faze nha live, dislokadu di Portugal un ekipa, un asosiason pa ben luta kontra katxor na praia. Mi go N ka trabadjador di kanbra, mi N ka veriador, Mi N ka prizidenti di kanbra, mi N ka pulítiku, mi N tive influénsia pa soluson di katxors dentu di Praia, Oscar é pa mata katxor. Djentis, ami diferénsa di meu ku kes pulítikus la, kel-la ka ta kuza, ma ami N ka ten partidu, ami é un ativista. N konsigi salva kantu katxor dentu di Praia, pamodi Oscar é un asasinu di katxors di Kabu Verdi, é asasinu di katxors dentu di Praia. Ok. Francisco Ulisses fla un ómi inkonpetenti ku kapasidadi i ku perfil. Francisco é úniku pulítiku ki ta transmiti konfiansa na povu di Kabu Verdi. Francisco foi profesor, Francisco dizenpenha grandis funson, Francisco é kaladu, kalmu, trankuilu. Francisco ka ta sta na diskuti, na géra, pa ta, ta leba ku traze. En plenu kanpanha, kel algen ki el fla é konpetenti, ki é Abraão Vicente, xinta koba Francisco, fla Francisco di ladron. di koruptu, abo é algen más bandidu di Kabu Verdi. Na tilivizon, Francisco kabésa na jelu. Francisco ganha Abraão Vicente kabésa na jelu, sen briga. Abraão ta da ataki kuazi pa spludi. Nton Francisco ten perfil ki ninhun pulítiku izisti na Kabu Verdi. Perfil di Francisco é ka ten karu, é ka ten karta. Nho, kuzê ki é perfil? N sa splika nhos. Perfil di Francisco é ka ten karta, é ka ten mota, é ka ten bisikleta, é ka ten karu, é ka ta mora na Palmarexu, é ka ta mora na Prainha, é ka ta mora riba praia, é ka ta mora na Txada Santu Antóniu, na prédiu, na kes lugaris finu, é ka ta mora na Palmarexu, ma Francisco ta mora na kaza di se mai ku se pai, inda la Vila Nova. Kual é perfil ki otus pulítiku ta aprizenta-u? Nhos responde-m. Francisco ta munta táxi, ta munta otokaru i Francisco bende V8 ki é kes djipi ki ta konsumi monti konbustível, ki é kes karon, e bende-l pamodi atxa ki un prizidenti ka debe sta na un karon. Un prizidenti debe sta na un karu normal pa ka mostra diferensa di el ku se munisipiu. I Francisco dexa un kuza ki ninhun pulítiku ka faze. Pur enkuantu ki Ulisses Correia Silva ta gasta milhons na konpra di karu pa pulítikus, pa spasia, karu di milhons, es kunpra montanha di kes djipon pa pode da pulítiku pa ba pasia, pa ba paródia, pa sa ta pasia di riba dentu di praia, atoa konbustível ku kondutor, guarda-kosta, tudu. Kuzê ki nhos odja? Nhos obi un kuza. Francisco fla ki na se, kel-li ki é perfil di pulítiku, na se mandatu ka ten, si bu sa pensa ma bu sa ta ben munta karon, ka bu ser ministru. Francisco ta panha-l ta bende-l moku, ta kunpradu un karu normal ki tudu pulítiku ta sta sima povu di Kabu Verdi ta vive. ku normalidadi. Nu ka meste luxu. Nu meste pulítiku ki ta trabadja. Nu ka meste pulítiku. Si bu kre kunpra, si bu kre sta. Francisco fla, si abo é ministru, ki bu kre sta na karon, tra dinheru di bu vensimentu, bu kunpra karon, bu uza na, na, kuandu, óra ki abo é ministru. Ka ten prubléma. Mas karu pa bu anda nel ten ki ser un karu normal, sima un karker otu algen pode tene. Nton, kel-li é pa nu odja. Kantu dinheru ki guvernu ta ta guarda? Kel-li ki é konpitênsia di Francisco. Agora, nu kontuina, nu kontuina más, gentis, nu kontuina. Nu kontuina kuzê ki Ulisses fla. Presidente di Câmara é ka pa kualker un. É ka pa kualker un. Presidente di Câmara é ka pa kualker un. É evidente. Presidente di Câmara di Praia é pa kualker un. Francisco mostra diferença di ki tudu presidente di Câmara ki pasa pa Câmara di Praia. É é internasionaliza Kanbra di Praia. Odja kuzê ki é faze. É faze akordu, parseria na Purtugal, é faze parseria na Itália, é faze parseria na Spanha, é faze parseria na Brazil, é faze parseria na Dakar, é faze parseria inda ku un xis país dentu di Áfrika, purki Francisco ta odja Áfrika komu un puténsia. Francisco ta odja puder di Áfrika. Nton Francisco sai faze parseria na tudu kes lugar ki kes otus prizidenti nunka txiga. Nton Francisco na Mérka e faze na Brockton, na Rhode Island, na Boston. Kel-li é parserias ki e faze. Francisco faze na Holanda, ki e bai ku Bomberu. É bomberu ou ambulância ke bai ke? E fazeba dos. E baba un ku dos bomberu, kaba e bai ku dos ambulância. E kompartilha ku Kambra di MPD. Piku e São Vicente. N ka sa ta ben fala obra ki Francisco faze não, sa ta mostra nhos kualidadi di Francisco, ka sin? Komu un ser umanu. Nton, kualidadi di Francisco komu komu un ser umanu, ninhun pulítiku inda ka nase na Kabu Verdi ten kel kualidadi di Francisco. Se sinplisidadi, se umildadi, se respeito, se konsiderason, se trankuilidadi. Francisco ta stabiliza, ta transmitiu konfiansa. Francisco ta papia língua di povu, sinplisidadi, ki ninhun pulítiku ka ta konsigi papia. Agora nu en odja otu live. É ka so keli no, gentis. Nu en odja otu live. Governa Câmara Municipal di Praia. Sa fla nhos purki mi N pasa pa el. É más difísil di ki ser ministru. Pur isu nu ten ki koloka li más di ki un ministru. Algen. Nton Ulisses sai di la. Sai di ka, sai, sai di governu. Si, si Francisco dja ganha Praia, sa ta konkordi pa, pa ben konkordi, e ganha PAICV. El é presidenti di PAICV, sa ta ben konkordi pa legislativa. Sai, bu ka meste ba ileison ku Francisco. Sai! Sai sen ileison, abandona. Agora nu en odja go, nu en odja go otu go kuza go ki é más gravi. Últimus ténpu, nhos odja kel post li, Ulisses ta kópia projetu di Francisco. El ten un sentidu muitu fórti. Francisco traze ajenda ki governu duranti 9 anu ka faze ninhun projetu ki é pa benefisia povu di Kabu Verdi. Gósi li, Francisco na kanpanha di ileison pa prizidénsia di paicv, e aprizenta alguns prupóstas na idukason, na saúdi, na transpórti. Kes 3 li ki N sa ta fla nhos. Na kes 3 prupósta li, Francisco foi ta poi saúdi di grasa, skóla di grasa y transpórti 500 skudu ku na barku y 5 kontu y tal na avion. Nhos ben odja kuzê ki Ulisses Correia Silva faze. Nhos ben odja. Gentis, é nhos ki ta odja ku nhos própi odju. Nhos para, nhos ben odja. Nhos odja kuzê ki sta li si mi. Promoson di bilheti, para, xa-m ben ku nha kuza pa nhos pode odja klaru, ka sin? Quer dizer, plágio direto. O governo criou uma página nova onde, com um ar e triunfal, começa a divulgar grandes medidas, só que tem um detalhe: são plágios descarados da proposta do Dr. Francisco, presidente do PICV e o futuro candidato a primeiro-ministro em 2026. Lembra-se quando Francisco lançou a ideia de cinco conto? Nhos lembra? Di 5 kontu, nhos oia li, es sa ta blokia live, djent. 5 kontu, nhos oia li kel 5 kontu. E barku 500 skudu, nhos odja, para viaja, e viagens marítimas, na altura foi atakadu sen dó nen piedadi. Chamaram-lhe de populista, irrealista, demagogo. Mas agora, txará. Tchan Tcha Ra. O governo aparece com a campanha para o Maio e São Nicolau por menos de, de 5 contos ida e volta. No torna regressa para ali. Mas governo de, um governo que tem cabeça para plania. Nu ata odja. Gosi li guvernu dja ben faze kel pruposta ki Francisco traze un pruposta. Francisco nen ka Francisco fla kuze ke pode faze. Ma Francisco ka ka abrivia. Abrivia ta signifika ka disfolia-l pa el mostra-l ku klareza mesmu kuze ke sa ta faze en diferentis ilhas kada un kuze. Nton guvernu di Kabu Verdi dja kria un pajina pa promoson di ajenda di Francisco. É un vergonha pa Ulisses Correia Silva. Un primeiro-ministru ka pode sa ta ba obi ku un kandidatu di un prezidensia di prezidensia interna di un partidu pa la uza ajenda y projetu di kel na menus di ki 10 mes pa ileison legislativa. Agora nu ata odja ten mas inovador, nu en odja mas otu. Nhos oia presu di bilheti. Partida Praia Maio 24 euro 2 kontu y 18 3 di junhu ki ta kumesa Francisco Carvalho Nhos imajina el ki tene ideia ka ten ningen ki konxe produtu mas di ki ken ki fabrika ki diskubri o ki inventa es produtu ka ten ningen ki konxe Microsoft melhor di ki Bill Gates. Ka ten ningen ki konxe Mercedes midjór di ki fábrika di Mercedes. Ka ten ningen ki konxe Boeing midjór ki produtoris di Boeing. Tudu produtu ta dipende di kel kriador i fabrikador di kel produtu. É el ki ten tudu dumíniu di kel produtu. Nton, es ideia li, tudu é ideia. Pa bu ten un Boeing, é ideia. Nton, kel ideia ki Ulisses sa ta uza di Francisco. El é ka ten konhisimentu, é ka ta vive-l, é ka ten inspirason pa el trabadja kel. El é sa manipula un informason ki Francisco traze pa el ben mostra, pa el ngana povu. Purkê? Nton, tevi 9 anu é ta roba povu di Kabu Verdi. Gentis, nu para li si nin nu ben odja. Si Ulisses Correia Silva sa ta ben poi presu di avion pa Maio 2 kontu i tal, É pamodi duranti tudu kel se mandatu, desdi kantu el subi mandatu, el roba povu di Maiu. Nton, novi anu ta roba povu di Maiu, di Son Nicolau tanbe. Signifika ki kel-li tanbe ben ku skola ki na, na setenbru, nhos odja, es guvernu li ben ta roba povu di Kabu Verdi, povu enpobrese. Pamodi algen fika ka ta viaja. Abo ken ki ta viaja Praia, Maiu, kuazi 10 kontu. Praia mai praia ta saiu kuazi 10 kontu o 11 kontu krei pamodi bu ka ten dinheru di pagal propi. Nton kuze ki ta kontise? Ulisses Correia Silva ben ta roba povu di Kabu Verdi na TACV ki 9 anu di mandatu e ka tinha un presu pa di akordu a balansa kumersial ô di balansa di, mo ki N ta fla-u, di akordu a kustu di vida na Kabu Verdi. E tinha presu dobru ô triplu di kel ki é real presu pa realiza ô pa funsiona na Kabu Verdi. Dispôs di ki Francisco Carvalho Nhos obi ben, dispôs di ki Francisco Carvalho studa, analiza tudu es prubléma li, kuzê ki Ulisses Correia faze? Francisco anúnsia ki di faktu présu di bilheti duranti 9 anu sa ta ser robadu. É kela ki kontise. Nton, gósi li, komu sa falta 9 mês, 10, 9 mês pa 10 mês, pa ileison legislativa, duranti 9 anu e robau, so robau. Guvernu robau, so robau. Kel taxa di 210 kontu pa karsa na Kabu Verdi, nu kre ben odja na undi ki es sai ku kel ideia. É Olavo Correia ki ben traze anúnsiu. Un kerker kar ki ti txiga Kabu Verdi, só pa el sta riba di kais, bu ten ki paga 210 kontu. Kel é ka presu di kar, kel é é só pa kar sta na Kabu Verdi. Na undi ki es sai ku es ideia? Kel é roba imigranti. Imigranti, nos nu foi robadu di tudu manera. Agora nu ten, nu torna para li si. Nhos ta lenbra ki TACV sen avion, kantu bilheti, milharis ô sentenas di bilheti ki bendedu sen avion? Abo, el, kel é krimi. Ami N ta atxa ki si tudu kabuverdianu djuntaba pa fazeba un, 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 un riporta pa IATA ô pa Organizason Internasional di, di Aviason, guvernu di Kabu Verdi tinha ki paga tudu indemnizason a tudu kes algen purki e roba dinheru di emigranti. Emigranti ta ba pasa féria ta kunpra 3 bilheti pa konsigi sai di Kabu Verdi. Pamodi é um robalia cabo es governo li foi um desastre tem alguém ki fla Alex anos nu bai 5 família bu sabe kantu bilhete ki nu kumpra nu kumpra nu kumpra 2 bilhete kaba go kuze ki kontise kel 2 bilhete ki es kumpra em vez di bilhete dixi di presu subi di presu kel sugundu bilhete pa kada um des 10 bilhete I dispos ka ten avion. E tivi ko ki a kunpra na otu enpreza ki é tap, ki é ka TACV, pa el ben pa stranjeru. Maridu fika na Kabu Verdi modi? Es ba bika. Ulisses poi imigranti na bika. Guvernu di MPD poi imigranti na bika, TACV. E perdi 2 bilheti ku TACV, ba kunpra terseru bilheti na tap. I maridu fika la. Mudjer ben ku fidju pa stranjeru, ma mininu ten ki ba skola, mudjer ten ki e djuntu ku fidju. Nton maridu sakrifika fika na Kabu Verdi pa ben inprista dinheru pa odja si ta konsigi ba pa stranjeru i dispos ba. Se trabadju en kauza. Kantu algen ki pirdi trabadju pamodi disgrasia des guvernu, pamodi avion e ka di bu mai e ka di bu pai. TACV, para alén di bu ta pirdi trabadju, bu ta pirdi bu dinheru go ki bu kunpra bilheti. Nton, Francisco Carvalho faze tudu es studu. Kes tudu konsultadoria ki es ta faze, ki es ta paga milhons, mas é milhons. Un algen ta ba faze konsultadoria, pur izenplu, di TACV, es ta djobe ses própi algen, es ta poi na konsultadoria, milhons óras ki bu ba odja, en vês, abo konsultadoria bu ta faze pa bu midjora, kuza ta piora. Pa torna fazedu otu konsultadoria. Kel é so pa nhos odja situason. I tanbê di barku. Francisco fala di barku. Kuzê ki nu sa ta ben odja? Xa-m para li na kel di alfândega. Kuzê ki nu sa ta ben odja? Nu krê pa Ulisses tra kel 210 kontu, pamodi Francisco tra li na Mérka. Francisco fla so e subi. Primeru koiza ki Francisco fla, el ta faze so e subi. Dia ki nomiadu primeru ministru, 210 kontu di kar, el ta, el ta tra-l na sugundu dia. Sin ki e ganha kel primeru dia di trabadju é un rubrika na el. Mo Trump fla. Trump fla so ganha N kore ku imigranti. Trump ganha si na kel otu dia bo imigranti tudu tudu algen frontadu. Francisco é sin, e ten disizon. I Francisco ora ki ganha e sa ba tra kel 210 kontu. Dja nhos tene imigranti nhos sa ta odja bo ta fika ku 2010 kontu na bu bolsu. Ma es governo li é mau propi. Agora, também Francisco fla sobre troca de bilhete. Francisco fla ka tem troca de bilhete. Como é admissível? Abo bu ta paga bu kuza na Merca, bu ta bai ku bu recibo, ku tudo kuza, pode labanta bu bidon, abo tem que troca bilhete. Que abo bi troca bilhete go de kuze? Se abo bu tem bilhete de bu de bu de bu de bu de contentor, bilhete de carro, bilhete de de, de caixa, bilhete de bidon. Ka ten trokadu. Francisco foi ta. Primeru kuza ki Francisco foi, pamodi kel-li é sô sinatura. Sô Francisco ganha, primeru kuza ki el ta faze, bidon ka ten trokadu bilheti, ka ten di kaxoti pa troka bilheti, ka ten di kontentor pa troka bilheti, ka ten di karu pa troka bilheti, ka ten 250, 210 kontu, ka ten. Zeru. Gentis, imigranti, kel-li é un grandi power ki nu ta ten. Agora, nu kontinua, nu kontinua. Francisco, na Kanbra Munisipal, e faze un kuza ki ninhun prizidenti ka faze. Xa mostra nhos. É o que não falta hoje. Xa mostra nhos kuze ki Francisco faze. Nonde el? Nu odja. Bem, o nosso grupo elegeu como valor principal uma palavra que é muito cabo-verdiana e um ato e uma característica do povo cabo-verdiano, que é o djuntamô. Para fazer as coisas acontecerem, todos têm que remar para o mesmo lado, daí que esse djuntamô encontrou-se aqui com a Câmara Municipal para melhorarmos a vida dos jovens e, e para que a Câmara pudesse fazer a sua atividade social com maior, com maior qualidade. Es parseria entri BCN, Banku Kabuverdianu di Negósius, i Kámara Munisipal di Praia, el é un parseria txeu inpurtanti. Inpurtanti pamodi é un parseru di sosiedadi kabuverdiana ki sta ta djunta ku Kámara di Praia pa inplimenta un prujétu. I es é idifísiu ki nu sta li pa ben koloka un konjuntu di sirvisus na ária di juventudi, na ária di turismu, na ária di ason susial, ao sirvisu di munísipis, ao sirvisu di praensis. El é inpurtanti tanbê pamodi nu sta pasa ta ten li na kurason di Txada Santu Antóniu Txada Santu un Antóniu. spasu dedikadu pa faze atendimentu, pa faze akonpanhamentu, pa faze orientason, sigimentu di munísipis li na Praia. El ta ben ser un pontu di enkontru. El ta ben ser un pontu undi ki nu ta ben obi prublémas ki pesoas ten, ki munísipis ten, ki é pa nu djuda rezolve. Pur isu, el é di grandi inpurtánsia pa Kâmara Munisipal, pa BCN i pa munísipis di Praia, partikularmenti kes li na Txada di Santu Antóniu. Gentis, tinha un prédiu la na Txada Santu Antóniu, ki éra di Morro Company. Nhos odja modi ki Francisco ta trabadja. Prédiu é privadu, má kel privadu, sugundu dosiê di kel prédiu, e tevi dívida ku BCN, ki é Banku di Negósiu Nasional, ka? Não, ba, e BCN, Banku Kabu Verdi di Negósiu, ka? Nton, banku, através di kapasidadi di Francisco Carvalho, di tudu trabadju, pamo banku é na praia, kel banku se sede é na praia, é riba di praia, na rua, axu eu, da Liberdade, é rua da Liberdade, axu eu, se ka, axu ki é Liberdade, kel rua prinsipal di praia, bu ta bai ti txiga fundu, bu ta txiga Kâmara Munisipal. Nton, es rekonhese trabadju di Francisco, ki Francisco. é un ómi fiel a se povu. Francisco é un ómi onéstu a se munisípiu. Francisco é un ómi umildi ki ta preokupa ku prubléma di sosiedadi. BCN, kel-li é pela primeira vez ki sta kontise na stória di Kabu Verdi, pa un banku panha, pamodi es apropria di kel prédiu pur kauza di dívida, nton banku pode bendeba kel prédiu. BCN, xa-m faze un pikenu análise li sin li sobri BCN. BCN, N ta atxaba ki tudu praiensi, tudu imigranti di Praia, tudu imigranti di Txada Santantoni, tudu imigranti mesmu diviria abriba un konta tanbe na BCN. Kual é inpurtansia? Purki é un di kes primeru banku, pamodi inda ta ben surji otus, ki sa ta ntrega un prédiu pa Kanbra Munisipal pa benefisiu di kel kumunidadi na undi ki kel prédiu sta. Ki dia ki nhos odja, pur enkuantu ki guvernu ta bende propriedadi di Stadu, propriedadi di Kabu Verdi, banku ta da Francisco Praia, ki é Kanbra Munisipal di Praia, é Francisco, nhos sabe pamodi? Pamodi é Francisco ki é prizidenti, é Francisco ki ta adiministra, é Francisco ki é imajen di Kanbra di Praia. Dispôs di ben di un ileison turbulentu di kel di autarkia, ki Praia, iriam tomar Praia kusta ki kustar. Francisco nem inda ka xinta na Kanbra mutu ben, dentru di, é sô na kanpanha, é sô na trabadju, dja ganha PAICV, gosi li pa Legislativu. Modi ki un banku ta tra un ko ki dia ki nhos oia Ulisses dadu ki banku ki ta tene koraja privadu di ba da Ulisses o Olavo un banku un prediu pa guvernu nhos responden keli nunka no oia na nos vida porque si dadu guvernu un prediu es ta bendel kel otu dia e ka ta dadu propi Francisco ta dadu nhos se pamodi pamodi Francisco é kel omen di povu Francisco pode toma kel prédiu bende, ma kel prédiu sa ba dizenvolve kumunikason ku kanbra di munisípiu pa obi prubléma di munisípiu. Tanben si ten algun formason, al ten algun palestra, algun workshop, é ka sô kel kanbra, é ka sô kanbra nau. Kel prédiu é ten un váriu funsionalidadis dentu di kel konstruson ki ta ba kriadu kondisons. Tu pode podu ti un dipartamentu di imigranti la di dentu. Ki imigranti di txada ka ten ki ba para la na koza. So pa atendimentu, un balkon so pa atendimentu di imigranti di Praia Sul. Pamodi ten la na Praia Norti ki é Vila Nova, Praia Sul. Kel-li tudu é ideias ki Francisco ta ba inplimenta. Ki dia ki nhos odja un prizidenti di kanbra dadu un prédiu? Djentis, djentis, pa, ba, banku ka ta da-u nada. Djentis, xa-m fla nhos un kuza muitu, muitu, muitu profundu. Si ten algen ki ka ta da-u é banku. Oji N sta xatiadu ku banku pamodi N bai nha banku es faze un es kobra-m un kuza ki na otu lugar é más baratu ki nha banku. N xatia, N fika kaladu, N guenta. Dentu di mi N fla sin, N ten ki troka di kel banku li. Kantu ben fla nha mudjer, kantu ki kusa nha mudjer fla, modi abo kel-li na otu lugar é baratu. Es kobra-m más di 5 bês más karu ki na otu lugar. N fika kaladu. Francisco Carvalho ten rilasionamentu ku Banku di Kabu Verdi di Negósiu, ki é BCN. Kel-li ta dimostra ki imigranti pode da kunfiansa es banku pa konstruson. Bu ta faze bu tranzison óras ki txiga Kabu Verdi, bu ta ten kel banku la pa suporta-u na kumérsiu, na na tranzison, na pagamentu di funsionáriu, na kónpras di materiais, purki kel banku la é un banku ki ta mostra kredibilidadi dispôs di ke faze es trabadju li. É ku óbra ki bu ta odja inpurtánsia di un instituison. Pa, pa, bu ta konxe mangi pa frutu. Bu ta konxe pé di arvi pa se frutu. Abo ka meste oia un pé di mangi, não. Ta da un mangi. Bu ta, ka ten fla é banana. Nton é sin, kel, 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 kel trabadju ki Francisco sa ta dizenpenha na Praia, Francisco sa ta faze tanbe adega da Francisco 4 ambulânsia na 4 anu. Gentis, kel-li é un koiza di otu mundu. Ki dia ku un enpreza ta rinka 4 anbulánsia pa da Kanbra Munisipal di se konselhu? Ka izisti nen na Santiagu, nen na Tarafal, nen na Santa Katarina, nen na nen na Sal, nen ki ten turista, ten otel, nen na Bovista, nen na Son Visenti. Úniku prizidenti di Kanbra ki dadu 4 anbulánsia pa empresa dentu di Cabo Verde ki é Adega. Gentis, kel é un koisa di otru mundu. Nton Francisco é kel ómi ki kumunikador. Purki es ten un prubléma na es, es ta atxa ki u kumunikador é bu ser pa bu aseta tudu kuza. É ka kel-li ki é kumunikador. Kumunikador é kel ki ten prugrésu. Nton Francisco dja traze kunfiansa a povu di kapital. Txada Santu Antóniu ten ki da un votu interu na Francisco Carvalho, purki é la na Txada Santu Antóniu ki sa ta ba trabadjadu, pamodi es fla Francisco ka trabadja na Txada. Imigranti ki ten dinheru faze un mirador, el fla, ami nha dinheru, Ulisses Correia Silva, kel-li ki Francisco ten ki ninhun pulítiku ka ten. El fla si, ami nha dinheru N ka ta da nun pulítiku, ma Francisco, abo, abo, go N ta da-u. El faze un obra ki Kanbra ba faze kel obra, finansiadu pa un imigranti la di Txada Santu Antóniu, ki é un imigranti, un sinhor la di Txada Santu Antóniu, ki se dinheru el ka ta poi na mon di ninhun pulítiku. El poi na Kanbra Munisipal. Gosi Txada Santu Antóniu tene kel lugar un spetakular. Pamodi? Pamodi Francisco ta transmiti konfiansa. Agora nu en odja go kenha ki é MPD. Gente, si nhos tene kaneta, nhos pega i nu faze konta. Ami N ka sabe faze kel konta la, pamodi konta é txeu. N ta fla nhos un kuza muitu inpurtanti. Nu en odja kuze ki Ulisses Correia Silva ta faze. Nu en odja. Nu en odja kuze ki kuze ki Ulisses Correia Silva ta faze. Xa-m subi-l son antis di N pô-l pa pode. Nhos odja. Nhos odja un situason. É o que não falta hoje. Temos Fundo de Garantia Parcial com 10 milhões de, de euros. 10 milhões. Temos Fundo Soberano para a Promoção do Investimento Privado com mais de 90 milhões de euros. Mais de 90 Temos milhões. financiamento do uh, Compacto Lusófono com, mais, com cerca de 470 milhões 470 de euros. milhões. Temos linhas de financiamento da Flexibank com quase 500 milhões de euros. 500 milhões de euros. Tudo somado é dinheiro que nunca mais acaba. É dinheiro que não falta. Agora, é o que não falta hoje. Nhos obi, nhos obi. Fundo de Garantia Parcial com 10 milhões de 10 milhões. Temos Fundo Soberano para a Promoção do Investimento Privado com mais de 90 milhões de Mais de 90 milhões. Temos linha de financiamento do uh, Compacto Lusófono com, mais, com cerca de 460 milhões 460 de euros. milhões. Temos linha de financiamento da Flexibank com quase 500 milhões de euros. 500 milhões. Tudo somado é dinheiro que nunca mais acaba. Nhos odja vice primeiro ministro É kantu dinheru somadu ki ta da? Gentis, 400 milhões, 460 milhões, mais 500 milhões, mais di 90 milhões, ku mais 10 milhões, é ka so keli no. Keli é un di kel ki é papia pur altu. Kabu Verdi é pobri? Nhos responde-m. Pa Kabu, ku kel dinheru la Kabu Verdi ka ten avion? Ka ten barku. Ka ten trabadju. Agora, tanbe nu ta kontinua ta odja. Nu odja ku tudu kel dinheru la nu e país mo ki sta. Imajina go si es ka tinha go e modi. Pamodi es guvernu li ben ta mata Kabu Verdi. Djentis, N kre fla nhos un kuza muitu inpurtanti. Francisco ten ki djobi na vos di povu. Es prugrama li e ten ki ser un prugrama mas organizadu. Purki nu tene un prujetu, mi i Manuel Barbo, Manuel Alves, ki N ka pode papia inda purki é un prujetu ki nu sa ta ilabora. Tanbe N ten mas un, ki é mas uns algen militantis di PAICV. Ulisses, Guvernu di Kabu Verdi dja nhos fronta pamodi u ki sa ta ben Kel ki nhos oia na PAICV ka nada nau. Gosi li ka ten koba, ka ten gera. Gosi é union di PAICV. N ta dexa PAICV ku militantis di PAICV. Voz di povu ka pode ben entra na prublema di PAICV. PAICV ta ba distranka ku ses prublema. Pa Francisco dja ganha. Gosi li é rostu na popa, na poa, korta mar nu sigi en frenti ti 2026. Kel-li ki é nos méta. I nhos ki é povu, nhos ki é tripulanti, é nhos ki ta ser benefisiadu na avion, présu di bilheti, na transpórti, na barku, na, na bidon, na karu, na konstruson di kaza, na kónpra di terenu, é na tudu, na, na indústria, na fábrika, é na tudu kel ki é imigranti, é kabuverdianu. Xa-m papia nhos un kuza mutu inpurtanti. Gentis, N ka sa ta ben dispreza nen diminui nau. Kabuverdianu ki ten milhor kondisons, ki sta más kapasitadu pa rezolve prublema di Kabu Verdi é imigranti, é diáspora. 1, anos é más txeu. Anos é 3 bes 4, 3 kuartu di populason di Kabu Verdi. Anos é 75 pur sentu di povu di Kabu Verdi fora di Kabu Verdi. 1. 2, na 100 pur sentu, 80 pur sentu di imigranti tudu ten se trabadju, ten se raforma, ten se suguru, ta sta na país. Ki país? Europa, Amérika, ki é kuazi 90 pur sentu di imigranti, kel na Áfrika xa-m pô-l un 10 pur sentu, até ménus. Ma N sta mostra-u sô pa nhos tene un nuson. Nton, na Mérka, kaza ki imigranti ten é más txeu di ki más di 5 bês kaza ki kabuverdianu ten na Kabu Verdi. Enpreza ki kabuverdianu ten na stranjeru, Kabu Verdi ka ten enpreza di kabuverdianu. Enpreza na Kabu Verdi é kontadu na dedu di kabuverdianu. Bu ta atxa xinês, bu ta atxa italianu, bu ta atxa fransês, bu ta atxa olandês, bu ta atxa árabi, bu ta atxa indianu, bu ta atxa tudu otu rasa ku monti enpreza. Ó ku djobe kabuverdianu ka ten, bu ta ba odja na na ali na 1.5 milhon di imigranti ka ta txiga 0,0001 pursentu, pamodi el ta da 0,000 ki ki é pa ba txiga na ki N ka se nen ki númeru ki bu ta distribuí-l na 1000 imigranti, xa-m poi na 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 un un 100 mil imigranti, un imigranti ki bu pode atxa-l ku un enpreza na Kabu Verdi. Kel-li é inadmisível. É inadmisível. Ba São Nicolau, nhos fla-m ki imigranti ki ten investimentu na São Nicolau? Nhos ba Brava. Investimentu é ka kaza, nau. Ka ten. Nhos ta atxa xinês na Brava, mas txeu di ki mas txeu di kel algen di Brava ki sta na Mérka ki tene ses loja tudu inplimentadu la, na tudu ilha di Kabu Verdi, tudu kantu, tudu kutelu. Nton, Francisco Carvalho é kel ómi ki ta traze soluson pa nhos. Francisco Carvalho ten un koza. Francisco fala di ospital di grasa. Nhos sa ta odja kantu família ki bu ta popa vida. Bu sabe kantu nos ki sta na stranjeru nu ta ba nos téra, óra ki nu txiga nu ka ta atxa nos família. Nhos sabe kel-li, gentis? Bu sabe kantu algen móre? Un minina ki nu ta trabadja djuntu, N ba trabadja, es fla-m se pai móre. Mó ki ta Kabu Verdi? Ka ten avion. I trabadju na Mérka, es ka sa ta da-l lisénsa pa el bai asi. Si nu tinha avion Mérka, Kabu Verdi, Kabu Verdi, Mérka, el pode baba sugunda, e binha sexta-fera ô e binha un sugunda-fera. Pamodi bu ta dadu 15 dia. Abo na 15 dia pa oa Kabu Verdi, pa oa kunpra bilheti, ku kel tudu tormentu di família, di morti, ku tudu kuza, na 15 dia bu ta konsigi rezolve kel prubléma. Poi, el ten fidju, el ten responsabilidadi na Mérka. Má si bu ten un avion di Mérka pa Kabu Verdi, bu ta kunpra kel bilheti, bu ta dixi déntu di praia. El é di praia. El é di praia. El ta dixi déntu di praia. El ten un dia, dos dia, kai toma avion, el torna subi Mérka. Ulisses Correia Silva, kuzê ki el faze kabuverdianu, ninhun nhos ka tene noson, es guvérnu li. Nton, kel é un di kes pontu mutu inportanti ki é pa nu analiza. I dispôs, nu repara, nu ta odja, fidjus di kabuverdianu é ka kabuverdianu. Ka ten pulítika. N tene prujétu pa Francisco Carvalho. Gentis, N ka sa ta ben live sima Francisco ba live. Nhos obi, ali un algen manda-m manda-m un koiza di demolison di baraka. Nhos vê modi ki ami N ta trabadja. Para N odja si kel-li. Nhos sa ta oi dentru di live algen ta manda-m informason. Para N odja si kel-li. Nhos odja. O bairro Alto da Glória é uma zona periférica da cidade da Praia, onde vivem centenas de pessoas, a Não, aquele, aquele maioria em antena. péssimas condições, sem saneamento e sem água. É que aquele. Santiago ainda está no estado de emergência devido a pessoas que viu a sua habitação a ser. Ah, yeah, yeah, ali, ali, gente. Nhos odja. Alto da Glória é uma zona periférica da cidade Nhos da odja. Praia, onde vivem centenas de pessoas, a Gente, maioria ele é em doente. péssimas condições, sem saneamento e sem água canalizada. É um bairro onde é possível encontrar várias moradias que são construídas na clandestinidade por não haver condições de comprar um Gente, terreno. triste. Situações que a Câmara Municipal diz que tem vindo a acompanhar, por forma a impedir essas construções e, na sequência, demoliu algumas barracas neste bairro. Para. período de seis meses, mas alegam que esta solução não é viável, explicando as razões. Situason sai difísil. Anos nu staba na renda, nu sai di renda. Nhos obi, nhos obi, xa-m poi nhos el di inísiu pa nhos pode obi. Nhos obi, gente, pa tudu algen li abri obidu pa obi. O bairro Alto da Glória é uma zona Para, pa, periférica para da N subir cidade un da kuzinha Praia, mas. onde vivem centenas de pessoas, a maioria a impedir essas construções e, na sequência, demoliu algumas barracas neste bairro, deixando roupas, camas, utensílios da cozinha Gente, ele é e triste. dentre outros pertences dos moradores jogados no meio da rua. Uma ação que deixou jovens, donas de casa e crianças sem teto em meio à pandemia do Covid-19. Gente, Dentru di Covid 19, ki guvernu di mpd lidiradu pa Oscar na Kambra Munisipal di keli nunka nu odja, keli ka izisti na Kabu Verdi. Kabu Verdi nunka ningen ka ta ba ronba baraka di ningen. Ago dentru di Covid 19, djentis, nen stadu di emerjensia ki algen ka ten kau di fika, es ka púrdua. Es governo li ka ten sangi na odju. Nhos odja. Gentis, ka nhos da ataki. Ami, nhos obi. Ka si kre sta klandestinu un kalker lugar, basta N ka sta na rua pa N panha duensa, pa N ka pô otu algen duensa, bu sta ntende? N ta ben N prifiri sta nun lugar ke pa N sta más safety, bu sta Ma ntende? gosi sinhor dja ka ta pode. N ka pode gosi, ma é, N ta tenta pamodi N ka ten undi bai. É li ki N ten ki fika. Norberta Semedo também é uma das pessoas que viu a sua habitação a ser demolida numa altura em que a Ilha de Santiago ainda está no estado de emergência devido à pandemia do Covid-19, onde a ordem é ficar em casa para prevenir desta doença. Mas ela questiona onde morar nestas condições depois que a sua habitação foi demolida. Nha rapazinhu ki dexa itadu ta txoma-m, ta fla ma eu ben labanta-l ditadu seti tal, kel ora nen kanbra inda ka abri, seti tal ke txoma-m pa ben pa omi es sa ta ronba-l kau. Pamodi? Ami ta trabadja pa N kria nhas fidju. N xinti orgulhu pamodi N trabadja pa N kria nhas fidju, sikrê N ka ten nada. Má mi ten direitu pa N ten un parada di txon sima tudu ser umanu pa N mora. Mãe de oito filhos, entre eles três menores, sem trabalho e agora sem uma casa para viverem. Entretanto, reconhecem que não podem estar a construir casas na clandestinidade, mas sem terem para onde ir, as Minha pessoas gente. arriscam e fazem a construção de novo, com a ajuda dos moradores. N mora li pamodi falta di kondisons, ma nu ka ten komu paga renda, mi ku nha mai ku nhas irmons li. Ku se mai ku ses irmons. Ami oxi na mo ki N ta faze go, nha família na rua, nha mai na rua, nunde ki nu sa mora en plenu kuarentena. Es ka pensa na primera pesoa, es pensa komu si fosi es ki staba li, ses tradu, ses ta xinti sabi. O edil Oscar Santos já tinha pronunciado sobre este assunto, Nhos obi. ressaltando que com o crescimento da cidade, o foco será acabar com as construções clandestinas. Tudo que é assentamento informal é assentamento informal. Nós temos um programa de legalização das habitações, temos mais de 11 mil pedidos, muitas, muitos destes pedidos já foram autorizados, mas com condições. As pessoas têm que Kel é mudar MPD. suas casas, construir casas de banhos. Isso é uma parte de quase que legalizar aquilo que é assentamentos informais. Não obstante de estarem na ilegalidade, pedem que as autoridades criem soluções para sobreviverem e revoltados dizem que, atendendo à situação, este não é o momento para deixar famílias sem um teto. Gentis, kel-li é sinhor ki manda-m duranti duranti N sta na live. Nhos sa ta odja, kel-li é sinhor ki manda-m duranti N sta na live. Kabuverdianus i kabuverdianas, i sima N sa flaba nhos, un guvernu en plenu stadu di emerjensia, ki ningen ka pode sta na rua, ka ten trabadju, ka ten banku, ka ten tudu kau fitxadu, ki ta da-s briu pa es ba pega mai ku fidju, ku mudjer, ku kriansas, ku bebe, pa es ronba baraka 7 óra, 6 óra palmanhan. Bu ta bu ta fla-m ki governu di Ulisses Correia Silva debe sa governa Kabu Verdi? Nhos responde-m. Gentis, é inposível ku Francisco Carvalho. Kela kela nen ka ta pasa-l pa kabesa. En vez di es leva baril di agu, saku di arroz, boion di óleo, pa kes família pode ten kumida, ten un agu di es bebe, di es toma un banhu, di es sta, pa bu leba-s apoiu, bu ta ba kaba kes. Nu ata bai más pa frenti, nu ben odja. Nu ta odja más otu kuza di Francisco Carvalho. Nhos odja un koza muitu inpurtanti. Tudu imigranti, Francisco sa ba poi saúdi di grasa. Ora ki e poi saúdi di grasa, bu ka ten ki manda dinheru pa ba konpra di medikamentu. Nhos sabe kantu sentenas di kontus ki bu ta manda pa kunpra ramedi pa mininus, medikamentus pa mininus. Ospital ka ten medikamentu. N tene vídiu li si ni. Si nhos kre N ta poi nhos. Nhos obi. Fala ativista César Gomes. Bom dia pa tudo sociedade na diáspora, bom dia a tudo cavalianos na de Santo Antão ali Brava. Mais informação daquele acontecimento que sobe que falece aquele criança, onde aquela senhora bative seu bebê na maternidade e depois também ele perde a vida dia domingo. Notou já que várias pessoas tita criticar a doutora Teresa, a mesmo na Facebook, tendo em conta aquele vídeo que tinha postado, que tinha demonstrado à sociedade cavariana, já atingi cerca de 50 e tal mil, 58 mil pessoas que olhar de olhar aquele vídeo e, e maioria daquelas pessoas que as comentar notou já que várias mulheres já passaram para a mão daquele médica, doutora Teresa, o médica uh, mal palparado, psicologicamente, um médico que está a ofender pessoas na palavra, um médico que dá pessoas informação uh, diretamente grave, quando o médico está chegar num uh, marido de uma, de, uma, de uma pessoa que estive no hospital, já perdeu a vida, está a dizer, sem mulher, Tita vai perder a vida, doutor, já tem informação, eticamente, é bom, uh, vou transmitir essa conversa, eticamente, é bom, uh, vou transmitir essa conversa. Kel-li, kel-li pa nhos obi kuzê ki governu di faze. Gentis, na 20 dia, Hospital Batista di Sousa, ka N ta papia nhos di kel-li, Hospital Batista di Sousa, na 20 dia, móre 8 kriansa, tudu na mesmu sala. Prematuru. 8 kriansa na 20 dia, pamodi hospital ka ten kondisons. Dizaparese mininu dentru di hospital, mortu, korpu batxadu, interadu djuntu ku lixu, kes rizidu di koizas di hospital. Mai ta ba djobe mininu pa ba ntera mininu, ka ten mininu. I leba dia pa atxadu na undi ki mininu sta. Es governu li, bu ta ba hospital, bu ten ki leba agua, ki dia ki bu ta kunpra garafa di agua pa bu leba un duenti na hospital? Hospital ka ten agua. Parlamentu ten garafa di agu pa pulítikus, diputadu bebe di tudu manera. É di grasa. Es ten ses orsamentu. Saúdi, un duenti na kama ta móre, ta bebe, ka pode bebe kel agu tornera, pamodi si bebe kel agu tornera ta móre. Ta ba kunpradu agua na loja pa el pode leba duenti na ospital. Kel-li ki é situason real di Kabu Verdi. Nhos para di nhos odja. Algen na sidadi ka ten agua pa bebe, ta ten 3, 4 semana sen agua, ta kunpra 10 litru di agu pa 300, 400 skudu. Kel é algen ki sta ku vida prontu fora di ospital. Ago pa bu ba ospital, gentis, bu pode ka ten ka ten tuadja, ka ten saboneti, ka ten xanpo, ka ten nada di ka ten nada na ospital pa bu dadu. Ka ten nen lensol di bu di bu stendi kama. É tudu di pésima kualidadi. Agora, gentis, água pa ka ten na ospital pa koitadu bebe na kama. Agora, na ospital, médiku. ta fla-u, bu sta na ospital internadu, el ta da-u riseita pa bu família kunpra-u ramedi la na farmásia pa traze li ospital pa pode dadu duenti. Kel-li é sô na govérnu di Ulisses Correia Silva. Djenti, pur isu ki N sta fla tudu imigranti i tudu kabuverdianu, nhos ka meste más prova más. Nhos krê ba Kabu Verdi pa nhos duense, pa nhos sta déntu di kel ospital la pa nhos pode ba odja prova di es govérnu. Abo ospital ten más medikamentu di ki farmásia. Ka ten nun farmásia na mundu ki ten más medikamentu ki ospital. Pamodi ospital ta vive di medikamentu. Abo é na ospital ki ta internadu algen. Abo é na ospital ki ten ki ten tudu riseita, tudu. Ospital ka pode fadja ninhun medikamentu. Pamodi ospital é pa salva vida. Farmásia é pa ba kunpra ramedi. Bu ta riseitadu pa kunpra ramedi, ma ospital é pa salva algen. Nton, e ten ki tene tudu rikizitu. Bu ten ki a kunpra. Abo ku bu duenti na kama, dotor ta dau riseita, bu ta kunpra pa bu traze kuzê. Bu ka sta na kaza, nau. Si é na kaza, bu ta ba, na Merka, bu ta dadu riseita, bu ta manda. Por enkuantu bu sta na ospital, bu ten agua, bu ten kumida, bu ten kau di toma banhu, bu ten lensol, bu ten tudu koiza, ti sapatu, tudu pa bu uza dentu di ospital. I bu ten tudu kondisons, medikamentu, si kre di kel más karu di mundu, ospital ta dau. Ospital ta dau tudu kel ki bu ten direitu. Agora, ó ku bu kaza, bu ta bai go, bu ta kunpra bu medikamentu. Ma bo ka ta mandadu kaza si bu sta na stadu mariadu. Abo bo ta móre, inda bu ten ki kunpra medikamentu, abo na ospital internadu ta móre, ka algen na bloku. Ta bai entra bloku, bo ki ta kunpra medikamentu. Francisco Carvalho fla ki el ta poi saúdi di grasa. Gentis, kabuverdianus i kabuverdianas, di fundu di nha kurason, ami N ka PICV. Ami é Kabu Verdi, ami é vós di povu. Nos ki é imigranti, kantu imigranti ke ba Kabu Verdi ba pasa féria, ka atxa se amigu, ka atxa se vizinhu, ka atxa se subrinhu, ka atxa se irmon, ka atxa se mai, ka atxa se tiu, ka atxa se kunhisidu, tudu sta na simitériu. Kantu algen ki óra ku txiga Kabu Verdi, bu ta pergunta pa kel algen, es ta fla-u kel-la dja móre. Bu ta pergunta pa kel otu, bo ka sabe kel-li tanbe dja móre. Óra ki bu ta ben odja prubléma sta la na ospital, saúdi ka izisti. Un povu, kel-li é sufrimentu dimás. Kantu algen ki sta ta móre pa dia últimus ténpus li. Ka djidje móre, é ka sô ka djidje, djintis, é algen ki sta ta móre dimás pamodi ka ten saúdi. Djintis, ka ten kondisons. Médiku sta ta sai pa imigrason, dotor sta sai pa imigrason, infermeru sta ta sai pa pa imigrason, purki ka ten kondisons di es vive. Bu ta atxa médiku ta trabadja óra a más. Nhos sabe kuzê ki é kel-li? Trabadja óra a más. Ku más di, na Fogu, dôs médiku pa Fogu interu. Pa São Filipe, pa Ponta Verde, pa tudu kes lugar. Na mai bu ta atxa médiku, agó modi ki médiku ta sai, un médiku ta ba praia, mai ta fika sen médiku. Médiku ka pode viaja, pamodi si médiku viaja, ka ten médiku na ilha. Agora ta fika sen médiku na ilha, em pleno século 21. Es governo li ka faze investimentu na saúde, ka faze investimentu na edukason, ka faze investimentu na seguransa, ka faze ninhun investimentu na nada. Agrikultores, agrikultura di Kabu Verdi é uma lástima. Agrikultor, abo na stranjeru, agrikultor tudu é riku. Tudu algen ki ten se txon, ki ta faze se agrikultura é riku, é enprezáriu. Na Kabu Verdi agrikultor é pobri. Bu ta atxa-s xeiu di prubléma. Ta txora, ta ben, ta ben tilivizon, ta ben txora pamodi ala txon tudu ta seka. Enton é so prejuízu. Rabidanti ta ba riba di portu di praia, kamion di kumida ta straga. Pamodi ka ten barku. E leba, el, barku staba, óra ki txiga la na kais, barku ka ten. Dja kunpra bilheti, dja paga órden di enbarki, dja faze tudu kuza. Produtu ta fika riba di kais ti straga. Dja nu odja-l várias vezes, rabidantis ta txora ses perdas di dinheru. Es governu li poi imigranti ta txora na fogu. Últimus dias di na Son Filipi ki Ulisses ba pasa festa. Imigranti kunpra bilheti di avion, e ba praia di barku. Kel-li é sô na Kabu Verdi. Imigranti kunpra bilheti, tudu kunpradu, ba Fogu na avion, ma pa el sai di Fogu el ten ki sai na barku, pamodi ka ten avion. Agó ken ki sta da-l se dinheru di bilheti pa tras di avion? Abo ki dia ku ta kunpra bilheti di avion bu ta munta barku? Kel-li é pa nhos odja es guvernu li sa intolerável. Sa, gentis, é, é, kel-li ka pode sa kontise más. Francisco fla el ta poi barku 500 skudu. Ki abo komu un imigranti, bu ta Kabu Verdi, bu pode djunta si kre 20, si bu poi 20 família pa viaja ku bo na 500 skudu, é 20 kontu, nhos obi, 20 família na 500 skudu, é ta da-u 10 kontu. Não, 10, sim, 10 kontu ta bai 20 família di un bês. 10 vezes 2, 5 vezes 2, 10. Nton é 10 kontu. 10 kontu, 20 família ta viaja na barku trankuilu. Ku 10 kontu. Imigranti. Ka ten komu pa nu ka persebe, nu intende ki é sô Francisco ki ta salva-nu. Purki ora ki e poi barku 500 skudu, ki e poi avion 5 kontu, 2 kontu pa mai pa kes lugaris, ora ki produtu dixi di presu, ora ki algen kumesa ta viaja, ora ki ospital é di grasa, ora ki skola é di grasa, bu ta manda menus dinheru pa Kabu Verdi. Imigrantis. Ulisses tene, Ulisses mesmu, Francisco tene pulítika di bu ka robadu bu dinheru pamodi bo bu sa ta manda dinheru dimas nu sa manda dinheru dimas pa Kabu Verdi dinheru go ka ta txiga nen kel dimas ka ta txiga nton kuze ku sa spera ora ku ta manda bu bidon si bu manda 10 bidon so a troka papel é 3 kontu i tal pa 4 kontu ta dipindi N sa fla txa pol 3 kontu faze 3 ves 10 bu ten 30 kontu pa bu paga riba di bu bidon mas kel é so di troka di papel kel é ka tra bidon nau. Kel é troka di papel. Agora ku ta tra 10 bidon, e ta ba paga 200, 300 kontu. Pamodi bu ta paga bidon ma karu ki, ki kuza ku tene dentru di bidon. É úniku país ki imigranti ta leba se tilifoni, si bu leba, por exemplo, ami na nha maleta, si kren leba 20 tilifoni, é di meu. Abo bu ka ten direito di ba tra-m 20 tilifoni pa bu manda-m pa, pa alfândega. Bu ta bai ku dos tilifoni na alfândega, kes algen di alfândega ta manda-u pa alfândega. Kuzê ki un fiskal di alfândega ten a ver ku leba 5 sapatilha? Es, es ta fla-u ma bu ka pode leba 5 sapatilha, pamodi bu sabe bende sapatilha, pamodi é kumérsiu. Kel-li é sô ku guvernu di Ulisses Correia Silva. Mi kel-li nunka N odja na nha vida. Nton, pur isu N sa fla-u imigranti, Francisco Carvalho é liberdadi. I gosi li, Ulisses Correia Silva, es guvernu li, sa ta ben da pa mansu. Algun dia nhos odja, nhos sabe ke maior kumedor di ovelha é kel lobu ki ta bisti di ovelha? É kel-li ki nu tene. Nu tene un lobu ta ben bisti di ovelha pa ben fika djuntu ku nos. Es guvernu li ka ten piedade. Es guvernu li ka púrdua nen algen na baraka ki fari boka ki sta xeiu di dinheru ki é imigranti. Nton, pur isu ki N kre fla imigranti. Úniku manera di nu salva nos Kabu Verdi, pamodi nos ki tene kondisons, nos ki tene más dinheru, más responsabilidadi, purki na Mérka, ami N ta deta, N ta labanta tudu dia, nhu sai kantu óra N ta labanta? Nhu sabe kantu óra ki N ta ki N ten ki sta preparadu pa manda nha trabadju? Tudu algen na stranjeru, bu ten ki deta na óra, pa labanta na óra, pa trabadju, pamodi li tudu kuza é kontroladu. Bu ka pode trabadju moku. Na Kabu Verdi bu ta trabadju moku. Nem bu ka ta korre di kel. Li só trabadju moku é, é un krimi. Bu ta korre di kel kel ora. E ka bu ta riportadu. Na Kabu Verdi, Kabu Verdianu ka ten trabadju. Sai más di 50 mil jovens di Kabu Verdi pamodi ka ten trabadju. Agora, es ta ben fla ki es ta rekruta algen pa ba trabadju pamodi Kabu Verdi tene falta di mon di obra. Kabu Verdi tene falta di mon di obra. Kabu Verdi tene falta di profissional ki sai di Kabu Verdi, ka mon di obra. Mon di obra sta na un monti. Sta un monti joven ki ka tene trabadju. Sta un monti meninas na prostituta, na prostituison. Nton, Francisco Carvalho é kel omi ki sa ta ben traze imigranti liberdadi di invisti na Kabu Verdi. Kel-li ki é soluson di Kabu Verdi. Ami N ta fla nhos klaru, ami N ka diputadu. Úniku soluson di Kabu Verdi é imigranti. Úniku soluson di povu di Kabu Verdi, ka família nau, di povu di Kabu Verdi é imigranti. Nhos sabe pamodi? Nu tene milionárius na stranjeru xeiu di dinheru ka ta mete dinheru na Kabu Verdi, pamodi pulítikus ka ta dexa-s. Pulítiku kre oia nhos na mizéria. Pulítiku krê pa nu manda dinheru via tranzison pa pasa pa BC, BCV pa es pode ten kel persentajen di dinheru na tranzison. Óras ki bu ta manda e diviza ki sta ta entra. Tudu kel-li ta benefisia pulítikus di Kabu Verdi. Pulítikus di Kabu Verdi ka ta dexa imigranti respira. Pulítikus di Kabu Verdi ka ta dexa imigranti ajuda se povu, ajuda se família. Pulítikus di Kabu Verdi disgrasia di nos família ki sta na Kabu Verdi. Pamodi purtugezis, fransezis, italianus i xinezis tudu ta poi ses produtu ki es ta inporta di Europa, di Xina, di país ki es é, es ta ba bende na Kabu Verdi. Pamodi ki nos imigranti nu ka pode bende nos produtu na nos téra, nha jenti? Imigranti ta kriadu so prubléma. Francisco Freire ta kaba ku tudu kes prubléma li. Francisco, ele, xa-m fla nhos un kuza. Francisco, primeiro ministro imigranti, pode pripara pamodi si bu ten don pa negósiu, bu vida ta muda, bu família ta muda. I tudu imigranti na kada ilha ten ki sta priparadu pa es mudansa li, pa bu manda produtus, pa bu pensa, kumesa ta planifika di gosi li. Kumesa ta planifika ki investimentu sa fai na Cabo Verde. Ka bu dexa ora ki Francisco ganha nau. Kumesa ta analiza, nhos abri menti. Nhos kumesa ta analiza kuzê ku sa ta ba ten na Cabo Verde, kuzê ku ten di da Cabo Verde. Tudu é imigranti. Kuzê ku ten di da Cabo Verde? Responde-m, kuzê ki bu ten di da Cabo Verde? Pamodi ki nunka bu da Cabo Verde? Kel-li é pergunta ki N ta faze-u. Kuzê ku ten di da Cabo Verde? Pamodi ko ki nunka bu da Cabo Verde? Ki bo mê ki ta responde bu kabesa. Nton, pur isu N ta fla ku Francisco Carvalho, el, el prepara pamodi N ten serteza Francisco sa ba abri porta pa imigranti bai Cabo Verde. É ka nvadi Cabo Verde, ki ta nvadi é ken abo fidju ta abo, abo bu ta nvadi bu kaza? Ninhun povu ka ta nvadi se país. Pamodi país é di sel. Ki ta nvadi é xinês, é stranhu ki ta nvadi. Nton, pur isu, N sa fla-u, pripara, pamodi dandu Francisco es votu, dandu Francisco es konfiansa, akriditandu na lei, na pulítika, tudu kela ten ki ba muda, purki pulítikus di Kabu Verdi ses es sta dimás, es ta entra pobri, es ta sai gordu i tudu bandi dinheru i tudu taradu i ta abuza na nos i dispos go tudu enprezáriu. Abo ta entra pulítika? Na fin bu ta torna enprezáriu. Kel-li ten ki kaba. Francisco Carvalho é kel ómi ki ta fla sin, bu krê ten bu, bu, bu produtu, bu krê ten bu enpreza, é basta bu tene kondisons. Pamodi bu ta jeri mon di obra. Ulisses Correia Silva fla el ta da 45 mil postu di trabadju. Agora, trabalhu não cai do céu. El ki papia. Abo mo ku ta da trabadju, si bu ka kria kondisons, abo bu krê da algen midju, abo bu ka planta midju. Abo kre da algen pexi, bu ka ten boti, bu ka ten linha, bu ka ten anzol. Modi ku ta da pexi? Bu ka ten redi. I nhos responde-m, gentis. Ha? Nton, é kela ki sa ta kontise. Pulítikus di Kabu Verdi, Ulisses Correia Silva ka ten kau di bai. Ulisses Correia Silva, N sa fla-u kel-li na bu kara, na bu rostu. Bu ka ten kau di bai. Pa mi, N sa fala verdadi. Verdadi sénpri é un puder. Bu ka ten kau di bai. Bu pode tormenta, bu da ataki, bu subi, bu faze tudu kuza. Ô bu ta pô-u na kadia, bu ta kel-li. Bu pode faze tudu kel ki bu ta pensa. Ka ten kau di bai. Pamodi nes mumentu li, kel é sô inísiu. É sô inísiu. Pamodi sima nu sta, só si é pa abri bala pa algen ba nteradu. Pamodi imigranti txeu ka sa ba Kabu Verdi, bon nu ka tene barku, nu ka tene avion. Nton Francisco Carvalho ta ba pô-nu barku, avion. Francisco ka sa kunpra avion. Francisco é dodu kunpra avion. El fla imigranti, nho, bu tene kondisons, faze kontratu ku enpreza, bu poi avion, loga avion di Merka pa Kabu Verdi. Bu faze bu enpreza. Basta bu ta dexa impostu na Kabu Verdi, bu ta faze tudu. Pamodi Ulisses Correia Silva, pulítikus di Kabu Verdi, ka só Ulisses Correia Silva nau, ao longu des 35 anu, ninhun pulítiku abri Kabu Verdi a pulítika di kapitalismu. Pulítika di kapitalismu é, é tra puder ekonómiku di mon di Stadu, Stadu ta vive di impostus. Imajina, bu poi 7 enpreza ta voa pa Kabu Verdi, di kabuverdianus ki ta luga avion, ô é kantu milharis, sentenas di imigranti di kabuverdianu ki ta entra Kabu Verdi, kantu dinheru ki ta entra Kabu, kantu fábrika, kantu indústria. Ha? Ken ki, ken ki é mekâniku ten se loja di pesas di Merka. Ford, Toyota, Honda, tudu na Kabu Verdi. Bu sa ta odja? Bu pode poi venda di pesas, kabeleireira, barberu, bu pode poi di gastronomia, bu pode poi di tudu kel ki bu ten, purki Kabu Verdi, si abo ti Coca-Cola, bu pode reprezenta Coca-Cola di Merka, o Pepsi-Cola, o un kerker pa fábrika ki ta reprezenta pa kon ki povu ganha pon. Xinês ta leba tudu ses produtu, es ta poi Jo, min, jovens di pokus idadi so pa bende. Ka ten fábrika. Dia ki xinês kansa, kuzê? Es ta ses kaminhu i kau ta fika. Nu, eli, papel ijieniku, si xinês ka ba Kabu Verdi, algen ta ba linpa ku pedra. Ta linpa polpa ku pedra. Pamodi Kabu Verdi ka ten nada. Pamodi Ulisses Correia Silva, guvernu di Kabu Verdi, pulítikus di Kabu Verdi, nunka es preokupa na sustentabilidadi. Sustentabilidadi signifika pa bu produzi produtu brutu, pa bu produzi na bu país. Ninhun país ka ta dizenvolve sen se produson. Nu ten pexi. Kenha ki sa ta splora nos pexi? Europeu. Francisco Carvalho fla, ten ki poi barku djuntu ku europeu pa ba piska na meiu mar tanbe. E, pamodi ki algen ta ben dentu di bu kaza ta, ta, ta faze, ta disfaze, abo bu ka pode faze, pode disfaze. Nton, pur isu ki N krê fla nhos, óra ki Ulisses Correia Silva fla ki ken governa Praia, governa Kabu Verdi, é pamodi ael é sabe ki Francisco Carvalho é kel ómi ideal. N ten konsiénsia ki Francisco Carvalho é kel ómi ideal y N ten konsiénsia ki Ulisses Correia Silva sabe ki Francisco é kel ómi ideal pa Kabu Verdi, purki el é foi un dizastri pa Kabu Verdi. Ka ten tadju. É pur isu ki N krê pidi tudu imigranti, nen é ka militanti, pamodi gósi N dexa PICV pa militantis, tudu imigranti, bu pórta di bu kaza sta abertu, ki é Kabu Verdi. Bu raís sta la, finkadu na txon. Bu biku sta la. Nton, pripara. Nu djunta ku Francisco Carvalho. pa un Kabu Verdi para todos. É kel-li ki é trabadju. Nu pensa kuzê ki nu ten tantu anu di imigrason, nada nu ka tene na nos país. Nhos para, nhos pensa. Dja-u ten 30 anu na Mérka. N ta fla-u kuzê ku ten na Kabu Verdi. Fla-m kuzê ku ten na Kabu Verdi. Kuzê ku ten na Kabu Verdi. 30 anu kuzê ku ten na Kabu Verdi. Dja ten 20 anu na Merka, kuzê ki ten la? Mi ka ten nada na Kabu Verdi. Pergunta, por faze bu kabesa pergunta, komu é admisível? Nhos responde-m, komu é admisível abo 30 anu na imigrason bu ka ten nada na Kabu Verdi? Pamodi? Faze un pergunta bu kabesa. Gosi li é bu ora. Gosi é nos ora. Era di pulítikus abuza. Pulítiku ta kre kunpra un tilivizon, el ta toma avion, el ta ben na kumitiva so pa ben kunpra kel un tilivizon pa el poi na se kaza. I el ta pagadu dinheru pa el viaja, el ta pagadu otel pa el viaja, el ta pagadu kumida pa el viaja. Inda el ten se vensimentu na Kabu Verdi. Kel-li é duedu, i ka ta ba alfândega. Pulítikus ka ta txiga alfândega. Es ta manda, es ta manda tudu kuza di ses, ses karu, tudu kuza, kadera, sufá, jilera, tudu kuza. Ninhun ka ta pasa pa alfândega, ta txiga ta, txiga sai. Anos ki é imigranti, ki ta luta dentu txuba, dentu di jelu, dentu sufrimentu na téra di algen, nu ta tratadu na, na stranjeru, el, gentis, Tratamentu ki nu ten na stranjeru, na Kabu Verdi nu ka ta ten el kre nen ka se nen ki ki anu. Pamodi li na stranjeru e na bu na bu kaza bu debe tratadu midjor di ki di ki na kaza stranhu, ka sin? Ami na nha kaza ka ten ningen ki ta deta midjor di ki mi na nha kaza, ki ta kume midjor di ki mi na nha kaza, ki ta toma banhu mas di ki mi na nha kaza, pamodi nha kaza e di di meu. Na Kabu Verdi nos kaza e ka di di nos. Kabu Verdi e ka di di nos. Xinês ta tratadu midjor di ki bo. Da xinês un bafatadu es fika ta kadia. Ma si xinês da un bafatada ka ten di ba kadia, ka ten di ba kadia. Nen e ka ta tribunal. Nada ka ta kontese. Pamodi na nos tera é sin ki pulítikus faze. Pulítikus mata spiritu di kabuverdianu. Xinês ta robadu ta pegadu algen kel otu dia. Kabuverdianu ta robadu ta sabe di ken ki roba ka ta fla. E ka fragrante delito nu ka sabe, apresenta prova isu tal. É triste. Kabu Verdi é di nos tudu. Gósi li é Francisco ki ben pa. pa ben da-nu kel Kabu Verdi ki Kabral sunha. Pur isu ki N ta pidi tudu imigranti, nhos obi vós di povu. Es prugrama di spiritual é un prugrama muitu inpurtanti, purki bu fidju é kabuverdianu. Pulítikus tra bu fidju nasionalidadi kabuverdianu, mas ku Francisco Carvalho nu ta nu ta rizista-s moku. Pamodi objetivu di Kanal di Vós di Povu é dispôs di ki Francisco ganha, pa nu ben iziji pa Francisco kunpri tudu kel ki nu meste. Pamodi kel, kel governu li ki sta li ka ta faze nada. Pamodi dja nu odja-l storialmenti. Francisco é novu, é virjen. Nton nu da Francisco es konfiansa. I Francisco Carvalho subi no puder, voz di povu ka sa ta ben kore-l mo na kabesa, nau. Nu ka sa ta ben, nunhos migranti. Alfandega ten ki abridu. Sima xinês ta entra ku produtu, anos nu ten ki entra ku nos produtu tanbe. É ka sin ki nhu fla? Pamodi nu ten más di iziji di Francisco di ki iziji di Luís, pamodi Luís ka ta liga-nu. Es es ta dispreza-nu. Es é diskriminador. Nu ka ten nada faze ku es. Es ki ta manda. Ma Francisco Carvalho, kel 4 anu ki nu ta da-l, nu da Francisco 4 anu. Tudu kabuverdianu djunta da Francisco so 4 anu, nau, 5 anu, pamodi legislativu é 5 anu. Gentis, N ta pidi nhos favor, nu djunta nos tudu nu da Francisco 5 anu. Si e ka ta sirvi, nu ta pô-l la pa rua. Nu da-l 5 anu. 5 anu! Francisco meste 5 anu. 5 anu na guvernu. Nu ta odja si e bali o e ka bali. Si e ka bali, nu ta tra-l. Nton, nu ten ki faze es trabadju li, nos tudu. Gentis, pamodi kel ki sta li ka sa ta da-u nada. Kel ki sta li ka sa ta da-u nada, ka ten guvernu, anos nu ka sa pidi. Nos imigranti, nos nu ka sa ta pidi nada di guvernu, nha jenti. É tudu di di nos. Pamodi ki di di nos ka pode bai? Bu ta manda karu é prubléma, bu ta manda kontentor é prubléma. Bu ta manda bidon é prubléma, bu ta manda kaxa é prubléma, bu ta manda enkumenda é prubléma, bu ta bai ku bu maleta é prubléma, bu ta kunpra bilheti pa bu bai pasaje komu pasajeru é prubléma, bu ta txiga dentu Kabu Verdi bu ta ba pa ilha é prubléma, tudu, bu ta kunpra txon é prubléma, bu ta konstrui kaza é prubléma, tudu kuza é prubléma, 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 tudu kuza, bu ta ba ospital é prubléma, bu ta ba tudu kau, na Kabu Verdi tudu kuza ku bai é prubléma, é prubléma, djentis, Kabu Verdi é un prubléma propi. Nos na stranjeru, bu kre prubléma, pensa na ba Kabu Verdi, bu ta kumesa ten prubléma dja. Pamodi? Algen na Kabu Verdi, so bu txiga, bu ta ba un zona, tudu algen sa pidi-u dinheru. Koitadu sa pidi-u dinheru, idozu sa pidi-u dinheru, mininu sa pidi-u dinheru, kel-li kel. Pamodi? País sta mal, país sta di mal a pior. Nton, é ku Francisco Carvalho. É so ku Francisco Carvalho. Nu da Francisco 5 anu. Dja, nhos obi, ami N ka pia ICT nau. Nu da Francisco 5 anu. Kel-li ki é kanpanha ki é pa nu faze. Kel-li ki é pa nu torna-l un logotipu. Sima Cabo Verde para todos, mas 5 anu. Francisco meste 5 anu. Kel-li ki é pa nu poi na kamizola. Francisco meste 5 anu na Cabo Verde. Oi ta kontinua ô nu ta kóre kel? Purki txeu algen ta ben ataka-m si Francisco ka trabadja. É ka nhos nau, é mi. N ten un nómi pa N difende. Si ami N sa ta fla nhos pa nhos vota na Francisco, é mi ki es ta ben na el, é ka na bo. Pamodi? Abo sa da Ulisses más 5 anu? Gentis, N sa faze un pergunta. Kel é pergunta ki N sa faze nhos, pa N termina live. Bu ta da Ulisses más 5 anu? Pa N torna faze es pergunta li. Bu ta da Ulisses 5 anu ô bu ta da más 5 anu ô Francisco 5 anu? Pamodi dja bu da-l un anu, 5 anu, ka da. Dja bu da-l más 5 anu, ka da. Bu sta torna da-l 5 anu? Gentis, bu pode kumete eru un bês, bu perduadu, sugundu bês bu perduadu, má terseru bês dja bo é tolu. Pa algen abuza na bo, da-u ku pô un bês, bu purdua-l, e xoba-u pô más otu bês, bu ta ntende ma el kumete eru. Inda ta sobrau terseru bes, inda bu ta fika, inda bu ta, inda bu sta juntu ku el? É kela ki N ta pidi nhos. Francisco é mudansa. Si es mudansa li ka ta sirbi, nu ta muda-l li pa tra. Nu ka ten tenpu. Gosi puder sta na povu. Voz di povu sta pa li. Pur isu ki Francisco, Francisco pidi 5 anu. Francisco ka pidi 10 anu, no, 5 anu. So 5 anu. Francisco meste 5 anu di imigranti, nhos odja kuzê ki nhos ta ten. 5 anu. Djent 5 anu. Francisco 5 anu. So keli. Nhos ta odja si e ta bali ou e ka ta bali. Agora, ka nu en da kel ki ka bali ki sta ki nu sabi pamodi kel é disgrasa. Nton, pur isu N ta fla tudu imigranti. Nu entra nes movimentu Francisco Carvalho, um Cabo Verde para todos. N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi. Nhos kompartilha es live, porque nada N ka sta pagadu. Zero. N ka kre nen ben xatia ku keli, porque nu sa ta luta, nu sabe ten ki ten algen pa ba xinta la, mas sa txeu algen ki sta kaladu. Alex ta luta, abo bu sa ta luta, abo bu sa kompartilha, abo bu sa ta komenta. Nos na stranjeru nu ka sa xinta na puder. Ma pelu menus nhos abri-nu alfábrika pa na poi nos produtu. Ano nu ka kre ba xinta, ano nu ka kre ser ministru. Ninhun imigranti ka sa djobe nun puzison na kabesa. Bon, ami ka ten dia pa N pode diretor di, di, pur izemplu, diretor di un gabineti la Kabu Verdi pa N ba fika la Kabu Verdi. Ami N ka dodu. Ami, vensimentu ki N ta ten na Merka, nha vida ki N ta ten ku nha mudjer, ku tudu kuza ki N ten na mi, N ka ta larga Merka pa N ba. Gentis, ami N ta garanti nhos kel-li go. Ami N ta pode diputadu pa fika la, N ka ta bai. Gentis, kel sin di tal kontu pa mes, ami N ta faze-l na un semana. Tudu algen na Merka sabe ma nos tudu nu ta faze kel dinheru li, é si ki ta pagadu. É 1000 dóla, 800 dóla, 700 dóla, tudu ku dinheru ta fika di mo, ten ki paga li tudu kuze pa paga. Ka ten ninhun imigranti ki sta ben troka Merka pa ba fika na Kabu Verdi, pursor di universidadi. Ki imigranti na Merka ki ta larga Merka pa fika pursor na universidadi na Kabu Verdi, pa la ganha 80 kontu, 90 kontu pa mes? Abo na Merka bu ta faze 3.300 kontu, 400 kontu pa mes, ou 500 kontu pa mes. É sin ki, é sin ki, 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 ki é tabelamentu di vensimentu da na Merka. É di 3.000 pa riba, mensal, na Kabu Verdi. Nton, pur isu N sa fla, nos ki sa ta luta pa Kabu Verdi, nu sa luta pa nos família, pa amor. Nu ka sa ta luta pa na xinta la. Algen ki sta na Kabu Verdi sa ta luta pa se txeu sa ta luta pa se ta ganha midjor, se ta ser ministru, se ta ser diretor, se ta ser diputadu, se ta ser kili, ta ser kel otu. Anos nu ka sta na kila, nu sa ta luta pa nu pa nu leba nos karu, pa nu leba industria, pa nu leba fabrika, pa nu leba investimentu, pa na faze nos kaza, pa nu pode poi mas kumida na nos familia, pa agrikultura dizenvolve, pa peska dizenvolve, pa ten kumérsiu, pa ten avion. Pa ten ba. Anos é kel-la ki. Anos nu ka sta ta pidi ba fika na Kabu Verdi. Anos nu krê leba kondisons pa Kabu Verdi. Anos Kabu Verdi ka ten, Kabu Verdi ka ten nada di da imigranti. Kabu Verdi é ka da-nu nos tudu kel ki ten di da-nu. Agora go, nos go, kuzê ki nu pode da Kabu Verdi? Pamodi ki na 30 anu, 35 anu di dimokrasia nunka bu da nada pa Kabu Verdi? Pamodi es ka ta dexa-u. Bu ta ba da, bu ta ben rabentadu. N konxe imigranti ki ba Kabu Verdi ku milhons ben na karinhu roda. Modi ki ka ta ben na karinhu roda? Kel prédiu, nhos di kel prédiu ki BCN, BCN da Francisco, da Francisco não, da Câmara Municipal de Praia, mora Company era um imigrante di na América ki trabadja pa monti tempu. Kel omi txoma Moro Company, ki poi nomi di se empresa. El e ba Kabu Verdi ku milhons, ku más di 30 otokaru. E ben Merka duenti. Pulítiku, el éra MPD. MPD xinta mata-l. El éra MPD, el faze kanpanha pa MPD. Es da-l spasu pa el faze negósiu. El toma tudu, ma el tinha más di 30 otokaru ki el leba di Merka. N ba se se armazén ki tinha ses kar, kes garaji, gentis é mekâniku, é pintor, é tinha un monti di algen inpregadu. Kel ómi gósi li sta-m, mi N ka sai nen undi e ba para. Kel-li é pa nhos di kuzê ki pulítiku é kapás di faze imigranti. Francisco Carvalho ka ta dexa-u faze kel-la. Francisco Carvalho ka ta dexa pa bu leba invistimentu pa el ba pa el ba rabenta ku bo. Nau, pamodi el sabe ki na bu invistimentu sta txeu koitadu ta kume nel. É pur isu ki N ta fla-u. Vota Francisco Carvalho pamodi kel kes políticos ki sta la kes é desgracia de Cabo Verde por isso que Francisco Carvalho é um Cabo Verde para todos nos tudo nu djunta nes movimento Francisco Carvalho N ta deseja nhos tudo muito boa tarde muito boa noite manhan nu tene nu ten um outro live N ta faze tudo dia live sem pagado nenhum dinheiro é ka nada de outro mundo pamodi dinheiro ki nunka mais akaba, sima Olavo fla, ma nunka nu odja Cabo Verde ba pa frenti. Nton na nha live li é dinheru é ideia, é por isso ki N ta poi li na nhos. Bo bu ten puder, bo é grandi algen, nunka bu valorizadu. Francisco sa ta ben abriu kel porta pa bu odja, nen bo bu ka konxe bu pesoa, nen bo bu ka konxe bu kapasidadi, porque nunka pulitiku dau oportunidadi di bu invisti na bu tera. Kel é kuza mas duedu ki ten. Ok? N ta dizeja nhos tudu boa tardi, boa noiti, un beju grandi. Um Cabo Verde para todos, Francisco Carvalho. Thank you, thank you. Tudo mundo compartilha. Thank you.